Pasian zahtakna tawh mipite na tu phot vo le. Tuni eite Pasian in a kha in hong ompih in, ama ompihna sungah hong khamuangsak in, lungmuangsak in, phatnate, biaknate, hihna khempeuh ah eite hong tonpih in hong makaih Topa Jesu minthanna ngah tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni hih bangin ah hun manpha ka ngah kik theih ciangin ah ka lungdam mahmah a, ka bangci ta maw ci-in ah tutung, tuni kal bang hileh ka busy pen kal na hi-in ah, Wednesday ni bang hileh sang Bible study teng san a kinei in, tua khit ciangin ah kei zong sang kahna kipan kik bek tham lo in ah thesis bang a kipan kik ding hi ta in, siate tawh kimu in assignment bang pawlkhat ap in, ahi zong Pasian hong zawhpih in tuni in hih teng san ah kammal gen thei dingin ah ka nuntakna hong hawisak bek tham, hun manpha ngahsak Topa minthanna ngah ta hen. Ahih theih leh tuni Lai Siangtho mah i sut ngit, sut cih ta in sut nuam zaw a, Sia Kam in zong thu tampi tak hong gen in, lakisate tawh i message te i et ciangin ah tonkhawm mahmah ahih manin ah Pasian thugenna lamah i pai pah ding hi. Lai Siangtho pen i vekpi in simkhawm leng ka ut a, tuni teng san ah ahih theih leh PowerPoint zong kong kiging a, Lai Siangtho simna dingin ah tuni thailak khop dingin ah Luka a lian 17, a neu 11 panin ah 19na dong hi ding a, i vekpi man ah simkhawm leng ka ut hi. Bang hiam cih leh Pasian kammal pen nungta in, lang nih a hiam namsau tawh kibang ahih manin eite in Pasian kammal i simkhop dingin ah Jesu min tawh hong zawn ing. Luka a lian 17, a neu 11 panin ah 19na ci khawm ni leh, ready ta hia leh. Jerusalem khua manawhin Jesu a pai laitakin Samaria le Galilee gam kikal tawnin a pai hi. Khuaneu khatah a lut dek laitakin miphak sawm in a dawntuah uh hi. Jesu tawh a kigamlatna mun ding a ding uh a, nakpitakin kiko-in, "Topa Jesu aw, kote hong hehpih in," a ci uh hi. Jesu in amaute a muh ciangin, "Pai inla siampite va kivelsak un," a ci hi. Amaute va pai uh ciangin lamkalah a dam uh hi. Amaute sung panin a damlam a kitheih ciangin khat hong lehtai kik a, nakpitakin Pasian a phat hi. Tua ciangin Jesu khep mai-ah bokin a lungdamna a ko hi. Hih mipa pen Samaria mi ahi hi. Tua ciangin Jesu hong paukhia a, "Mihing 10 kidamsak hi lo ahi hiam? A dang kuate koi lai-ah om ahi hiam? Bang hangin hih gamdang mipa bek Pasian tungah lungdamna a ko dingin hong kileh kik ahi hiam?" a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, "Tho inla ciah in, na upna in hong damsak hi," a ci hi. Thungetna nei ni. Itna sang pen tawh it a kote nuntakna hong cing hong kem Topa Jesu, na tungah lungdam ung ei. Tuni in Topa, na biakinn ah Topa, a tung bek tham loin nangmah phat thei-in, nangmah thu nangmah kammal tawh tha kila khawm thei dingin zong Topa hun manpha nong piak man Topa lungdam ung. Tuni in na deih thu teng pulaksak inla, aw na tate dingin nuntakna kikhelna, nangmah thak a Jesu hong muhcianna uh Topa hong suahsak ding uh din, ka nuntakna khempeuh na khusuap in Jesu min thu kong ngen hi. Tuni thulu dingin ah bang guan ka hiam cih leh, Pasian a lungkimsak upna cih thu hi. Hih Lai Siangtho i et ciangin ah lungdamna thu a dekdek in ah Lai Siangtho Pasian in a lamdang a bawlnate i et ciangin ah, sawh Mate, Marku, Luka ah zong a gen kikkikna om in, ahi zongin ah tua i Lai Siangtho sim lian pen Luka bekin a gen a, bang hun a gen hiam cih leh Topa Jesu a eite tang dingin ah singlamteh tungah a nuntakna hong piak ding, hong pia dingin ah singlamteh tungah hong kikhai mahin Jerusalem ah a paitawpna a thupiang khat ahi hi. Tuni in ah hih teng san ah bang a thu ah pai pah leng bang gen nuam hiam cih leh hih teng san ah Pasian a lungkimsak upna a khatna dingin ah bang gen nuam pah hiam cih leh, Pasian a lungkimsak upna in bang hiam cih leh, upna tawh kikona in Pasian lungdamsak hi cih i gen nuam hi. Hih teng san ah Lai Siangtho tua i simna i muh mah bangin Topa Jesu Jerusalem ah hong pai lai santakin Samaria le Galilee hong kikal ah hong tawn sese in, khua kigen lo, khua min a kigen lo tawh khua hong tun ciangin miphak sawmte in hong na dawntuah hi cih thu hi a. Tua miphak sawmte kua hiam cih i theih, Lai Siangtho ah kua teng hiam cih a min, a miphazah hong gen a, a min hong gen loh hangin a hong i theih khat in bang hiam cih leh Samaria mite le Jews mite hi. Lai Siangtho Topa Jesu hun laisam takin Jews mite le Samaria mite ahi zongin ah a kikhawl thei het lo thu khat hi a, ahi zong hih teng sanah miphak sawmte i leh a haksatna a gentheihna sung uah kikhawl thei in, omkhawm thei in omna uh zong i mu thei hi. Tua mite a nuntakna hih teng sa i et ciangin amaute in Topa Jesu hong pai cih a muh uh ciangin amau zong kithawi pah in Topa Jesu amau phak uh ahih manin, miphak ahih manin Topa Jesu kiangah zong pai thei lo, pai ding pen thukham in zong phal lo ahih manin amaute in a gal tawh, a gal panin ah, Jesu a kimuhna panin ah Jesu tungah nakpi takin kiko hi cih thu i mu hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Hih teng sanah pasal 10 kiko cih pen ngaihsut leng ngeih mahmah ding ka um mawh hi. Phak ahi phial zongin ah amaute in lametna in hih bek ahih manin Topa Jesu hong pai hi, a damsak pa, i zakzak pa hi, tun pai ta ahih manin ci-in amaute kithawi in aw ngeih pen tawh nakpi takin kiko ci a, a kiko uh ciangin ah, a kikona uh zong i et ciangin ah Topa Jesu aw ci-in kammal hong zang hi. Halleluiah. Khatvei ciangin ah, hih teng sanah khatvei ciang ka ngaihsut ciangin ah amah pen Apostolic UPCI te hi leh kilawm ahi ve. Pasian pen bangci Pasian hiam, Jesu pen Pasian hi cih theihna tawh Pasian tungah na kiko hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Tun pawlkhat i et ciangin ah Tapa Pasian aw ci ahi zongin ah tampi tak kiko thei ding a, ahi zong hih pa in a kohna pa thei a, Jesu in Topa hi ci-in na thei. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Tua ciang kiko ciangin bang ci na kiko hiam cih leh Topa Jesu aw, kote hong hehpih in, kote hong hehpih in ci hi. Ngaihsun lehang kei le dam lo phak kum bangzah kigen kei, a phak zah kum bangzah zong ci kigen lo a, ahi zong amaute miphak hi ci kigen a, ahi zong hihte nuntakna in ngaihsun lehang kei bang hi leh Topa aw ka kiko ciangin ah Topa Jesu aw hong damsak in ci leh kilawm ahi ve. Ahi zong hih mite in, miphak sawmte in Topa Jesu aw hong damsak in ci loin Topa Jesu aw hong hehpih in ci-in Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Eite kisap penpen in bang hiam cih leh damna zong hi masa lo a, Topa hehpihna hi. Hihte kikona zong a damna ding uh hi mah hi. Ahi zongin amaute kitangsap pen in bang hiam cih leh Topa hehpihna, Pasian hehpihna hi. Amaute Topa hong damsak in ci-in dam leh bangtan amaute in na sem loin, amaute a family, a innkuanpihte tawh bangtan omkhawm lo cih i thei kei a, ahi zong Topa hong hehpih ci a cih ciangin tua teng khempeuh, na khempeuh mah kicing hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna sungah i kitangsap penpen in maw Pasian hehpihna hi cih i phawk ding thupi mahmah hi. Lai Siangtho sungah i et ciangin hih kammal Topa hong hehpih in cih kammal i et ciangin Mate a lian 9 sungah i et ciangin ah mittaw mi nih in Topa Jesu tungah kiko in, David suan Topa aw, Jesu Topa aw, kote hong hehpih in ci-in kiko a, tua khit ciangin ah Mate a lian 15na sung i et ciangin ah Kanaan numeinu in a tanu dam theihna dingin, a tanu dawi lut ahih man, dawi susiat mahmah ahih manin a tanu dam theihna dingin ah Pasian kiangah, Jesu kiangah kiko in Topa hong hehpih in ci-in kiko a, tua khit ciang Lai Siangtho sungah i et mah a dang mun langah koi lai kigen lai hiam cih leh Mate a lian 17na i et ciangin ah dawivei naupangpa a pa, a tapa dingin kiko in, dawi in susia ahih manin amah Pasian kiangah, Topa Jesu kiang tun ciangin kote hong hehpih in ci-in na kikonate i mu thei hi. Hih kikona kammal in bang hong lak hiam cih leh kiniamkhiatna zong hong lak hi. Halleluiah. Topa hong hehpih in ci-in kikona sungah bang om hiam cih leh kiniamkhiatna zong om a, lamet bei mahmahna zong om a, ngaihsut lehang bang hiam cih leh Pasian biakin miphak pen damsak ding hi cih amau zong thei a, Lai Siangtho sungah ei mahmah zong i et ciangin a phak Pasian in a damsak pen mi na tawm mahmah a, Miriam le bang kua hiam cih leh Naaman-te khawng hi a, Topa Jesu hong pai ciangin ah hihte in cikmah hunin amaute in Pasian hi, hih pa pen Pasian hi cih thei kei leh pen a kikona ding, hong hehpih in a cihna ding khat zong om lo a, ahi zong amaute in Pasian Topa Jesu a pai ciangin ah amau tungah huhna ngenin, Topa Jesu aw, kote hong damsak in, hong hehpih in ci-in ah i et ciangin ah dam ding a lunggulhnate zong i mu thei hi. Tuni in i nuntakna sungah na thunget ding zia na theih kei leh, pawlpi a ding na thunget zia ding na theih kei leh, na innkuan a ding na thunget zia ding na theih kei leh, na nupa kal a sempih lohna thunget zia ding na theih kei leh, pawlpi sungah ahi zongin ah nang mimal nuntakna sungah na thunget zia ding na theih kei leh bangci ding na hiam cih leh, hih pa mah bangin, hihte mah bangin ah Topa Jesu aw, hong hehpih in i cih ding thupi mahmah hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu in i haksatna thei mahmah a, i lungkhamna zong thei mahmah a, amah i koh ciangin Topa in i sep zawh loh dingte na lianpi hong sepsak thei ding ahih man Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Pasian pen hehpihna Pasian hi a, Pasian Lai Siangtho sung i et ciangin ah, Late tang 103na, tang 8na i et ciangin ah, nambat 103na i et ciangin ah, Topa dikin hehpihna tawh kidim a, hehhakin a lian mahmah itna tawh kidim hi. I Pasian pen hehpihna tawh kidim Pasian hi, ci-in i phawk mahmah ding thupi hi. Khatvei ciangin ah Pasian pen a gilo, mi thatthat ciangin ah, honpi khatin la, tuhun ciangin ah Lai Siangtho sim ciangin ah, Old Testament a sim uh ciangin ah, Thuciam Lui a sim uh ciangin ah, Pasian pen a gilo mahmah, a gitlohna ciang zong gilo mah hi. Ahi zong a dikna ciangah hehpihna tawh kidim hi, ci-in i phawk tawntung ding Topa in thupha pia ngiat ta hen. Hih teng sanah Pasian a lungkimsak upna in bang hiam cih leh upna tawh kikona hi. Tuni-in nang zong na upna tawh na kiko dingin ah Topa Jesu in ah hong lamen in eite hong ngak hi, ci-in i gen nuam hi. A nihna bang gen nuam hiam cih leh Pasian lungkimsak upna in bang hiam cih leh upna tawh hong kisawl bangin manna hi. Hih teng sanah i pa bang Lai Siangtho sungah i tawh i et mah bangin Topa Jesu aw, hong hehpih in a cih ciangin, hihte in bang hiam cih leh Pasian in ah a cih ciangin Topa Jesu in a phakte zong a lamet un bang hi pah ding hiam cih leh, hong hehpih mah ing, dam in, ahih kei leh Topa Jesu hong pai, Topa Jesu in sam in, hong pai un, hong pai un. Note pen hih teng sanah na um zawh uh sawt lua hi. Hong pai un, note kong lawng ding a, kong damsak ding hi, ci leh a lamet hui ding kha thei ding hi. Ei mahmah in zong ngaihsut ciangin ah Topa hong hehpih in i cih ciangin ah, amah mahmah in Topa Jesu Pasian mahmah in hong hopih in, i hong lawng le i lungkim ding a, hihte zong a ngaihsut ciangin Topa Jesu hong hehpih in a cih ciangin amaute lamet in, na dam, na inn uh ciah un, dam ta uh teh a cih ding hi, hi kha thei ding hi. Ahi zongin Topa Jesu in dam ta uh teh ciah un zong ci tuan lo a, aw, hong pai un la, kong lawng a kong damsak ding hi zong ci tuan lo a, bang na ci hiam cih leh Topa Jesu in amaute a muh ciangin bang kammal hih teng sanah na zang sese hiam cih leh, amaute in, pai un la, siampite va gensak un, ci sese hi. Ngaihsut lehang, ka kitangsak un, dam lai ve aw, tua siampite kiang kilah ding hi kei hi, kilah ding hi lo hi, kote kitangsak pen in zong ci kha thei ding hi. Ahi zong hihte in upna tawh bang hiam cih leh, hong sawlpa bangin ah, a sawlpa Jesu thu bangin ah gamta in a nuntak uh ciangin ah, a nuntakna uh kilamdang takpi Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Hih teng sanah bang hangin ah Jesu in, pai un la, siampite va kivelsak un, ci sese hiam cih tawm khat i en nuam hi. Khatvei ciangin ah Pasian in hong damsak ziau thei. Ahih kei leh dai kei mah bang a kam tawh ahi zongin ah khut tawh lawng hong damsak thei. Ahi zong a damna ding un ah bang ci hiam cih leh hih teng sanah siampite va gensak un, ci-in a gen a. Hih teng sanah siampite va gensak dingin ah a sawlna hang pen i et ciangin ah a masa in Jesu mahmah in zong thukham Pasian kammal a letkipna ahihnate hong kilang a. Siampi Laibu a lian 13 a neu 14na i et ciangin ah Pasian in Moses tungtawnin Israel mite sungah a pha khat a om ciangin, hih bangin a pha a om ciangin, hih bangin na kem ding uh a, na bawl ding uh hi, hih bangin na omsak ding uh hi, ci ahi zongin a dam uh ciangin thu hih bangin na pia ding uh hi, cih pen a gen hi a. Israel mite sung mahmah ahi zongin ah phak hi-in, amah siampite in dam ta teh, na nu inn ah ciah in, a cih masiah pen ciah thei lo a, a ciah leh zong bang hiam cih leh amah in denlupna ngah thei ding ahih manin hih teng sanah Topa Jesu in thuneihna nei ta mah ta se leh bang hiam cih leh amah in bang hiam cih leh hih teng sanah siampite kiangah a kidehsak kikna in bang hiam cih leh a masa in amah in Pasian kammal, Pasian thu ama piakna hi, a letkipna zong, a kilatna zong na hi a. Lai Siangtho sungah Topa Jesu in phakte a damsakna, cidate a damsak ciangin zong siampite va gensak un ci a sawlna mun zong pawlkhat na om a. Ahi zongin tuate in a sawl hangin a sep pah lianna na om lo a. Hih Lai Siangtho munah Topa Jesu in siampite kiangah gensak un cih ciangin ah hihte gamtat lian bangin ah, a gamtat lian pen bang hiam cih leh hih mun bek pah hi pah hi Lai Siangtho sungah i et ciangin ah. Tuni hih teng sanah i et ciang bang hiam cih leh Topa Jesu in amah in kamsangte thuciamna ahi zongin ah thukhamte a fulfill, a kicingsakna thu zong i mu thei hi. Tua hi ciang hih teng sanah siampite tungah va gensak un a cih ciangin ah bang hiam cih leh Topa Jesu in, bang hiam cih leh siampite tungah Topa Jesu in Topa hi ci-in teci a pang ding a a sawl hi gei hi. Ahi na, Topa Jesu hong pai ciangin siampite le kamsangte in Jesu in Topa hi cih a thei masa pen, a pulak masa pen hi leh kilawm in, ahi zong amaute in Topa Jesu pen na sang zo lo in, ahi zongin tua sanah Pasian in miphakte na zangin siampite kiangah va gensak un a cih ciangin ah a damna uh ahi zongin ah Pasian in Jesu in a lamdang sepnate teci pang dingin ah Pasian in a sawl na hih gigena tawh kithei hi. Topa Jesu in hite in damna ngah ding i cih thei a, ahi zong tua ciang tawh Pasian lungkim lo a, siampite in, aw, amaute ngakngak ahi, aw, ni khat ni ciangin ah, aw, Topa mahmah hong pai ding a, hong pai ciang na lamdangte piangsak ding hi cih pen amaute upna lametna hi a, tua a tangko dingin, tua teci a pang dingin ah Pasian in amaute a sawl ahi hi. Tuni in nang le kei nuntakna sungah Pasian in na khat hong sep ciangin, na lamdang khat hong piangsak ciangin, nang a ding bek hi lo a, midang a ding Topa in hong sepsak ahihna tawh hong kiphawk ding thupi mahmah hi. Pasian in nang thei mite tungah teci na pan ding, nang ngeite tungah teci na pan ding, nang tawh kizom mite in Pasian vangliatna om lamte i phawk a theihna dingin ah Pasian in nang le kei a teci pang ding deih. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Tu sungin ka Sunday school te tawh ka gengen a bang hiam cih leh, i nuntakna sungah tu Pasian in i nuntakna sungah i pawlpi sungah na lianpi semin, Sunday school te sung mahmah na semin, tu ka Sunday school te bang, senior te bang 34 bang pha in kha simin kibehlap e. Khangnote sungah Pasian thuduhna, lam nopsakna bek hi loin, Pasian min phat nopsakna bek hi loin, a thu lunggulh ngiatna hong omin, a kha kha in ah Sunday school bang hi leh hong kibehlapnate ka muh ciangin ah Pasian thu lunggulhna, Pasian thu sungah dangtakna ka muh ciangin ah Pasian hoihna ka pulak hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Tuni Pasian in hih pawlpi sungah na lianpi hong sepnate, Sunday school te sungah hong sepnate, i khangnote sungah hong sepnate, nu le pa tungah hong sepnate, pitek putekte tungah Pasian in na lamdang sepnate eite in gen loin om ding hiam? Tuni in Pasian um lote tawh, pawl dangte tawh na kimuh ciangin na genpi in bang hiam? Tuni in Pasian in na lamdang sepnate a gen a tangko ding Topa in thupha pia ngiat ta hen. Tuni ka Topa in, Jesu in ka pawlpi uh a na sem hi, ka khangnote sung uh a na sem hi, ko kei nuntakna sem hi, ci-a teci pang ding Pasian in nang le kei hong sawl hi cihnate zong i phawk dingin ah Topa in a tate a telsiam ding thupha pia ngiat ta hen. A nungta teci dingin ah Topa in nang le kei hong deih hi. Tua ciang thumna i tengsa Topa Jesu miphakte siampite tungah a kilak ding a sawlna in bang hiam cih leh, hih miphakte in upna a nei taktak hiam cih sitna in na hi gige hi. Aina, khatvei ciangin ah Topa hong hehpih in ci-in, ahi zongin hong sawlpa thu man loh ziauna zong pen khatvei ciangin ah a hi thei thu hi lo hi. Khatvei ciangin ah Topa ei deih bangin ah Topa hong hehpih in, Topa hong damsak in ci-in, ahi zongin ah hong cih banga i man lohna pen bang hiam cih leh, eite pen Pasian pen zang nuamin Pasian zat ding pen ut lo gige hi hang ei. Aina, hih teng san ah zong hih mite in Topa hong hehpih in a cih ciangin Pasian hehpih takpi a, siampite tungah va kilak un a cih ciangin hihte in amaute na tuah, amaute a nuntakna kei ciangin ki-en ding uh a, a dam masiah uh siampite tawh kilak thei lo ding uh hi, amau zong thei hi. Ahi zong hihte upna tawh kalsuan a, Pasian muanna tawh nungta in kalsuan mah bangin eite upna tawh a kalsuan in Topa in thupha pia ngiat ta hen. Pasian pen zat sawm kei ni, Pasian pen kizangsak zaw ni. Eite deihna kultungsak kei ni in, Pasian deihna kultungsak zaw ding Topa in thupha pia ngiat ta hen. Ei deihna masasak loin Pasian deihna masasak lehang, hihte bangin ah i nuntakna sung kilamdang ding a, i pawlpi sung kilamdang ding a, i innkuan sung kilamdang ding a, na lianpi Pasian musak semsem ni. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man hihte nuntakna i et ciangin ah, nuntakna sungah upna khawng i gengen ciangin, eite in upna tawh kalsuan i cih ciangin bang hiam cih leh, eite in tua ngah ding, tua tung ding ahi zongin ah a result, a phi mu nai lopi in, eite in bang hiam cih leh, a phi muh ciangin ah Pasian a phat dingte hi kei a, upna tawh kalsuan mite in bang hiam cih leh, aw, tua ngah ding ahi zongin ah, tua Pasian in pia ding hi cih zong ahi zongin ah, a ngah nai lo hangin, a theih nai lo hangin, Pasian kamciam muang ahih manin Pasian phatin, Pasian bia-in na khempeuh ah lungdamna ko thei hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin Hebrew a lian 11 a neu 1-na i et ciangin, upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lamette ngah takpi ding hi ci-in muanna lungsim ahi hi ci-in a gen a. Paul mahmah in zong Korin nihna a lian 5 a neu 7-na i et ciangin, eite muhna tawh nungta loin upna tawh i nungta hi a cih mah bangin, eite zong muhna tawh kalsuan loin upna tawh kalsuan in Topa in thupha pia ngiat ta hen. Hih phak sawmte zong muhna tawh kalsuan uh leh, aw, Topa Jesu in a sawl lai santakin, kilak un a cih lai santakin dam, amaute in damna ngah lo a, ahi zong thu a man uh ciangin, upna tawh kalsuan uh ciangin, a pai uh ciangin ah damna ngah hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Eite deih bangin, eite lamet bangin hong pian loh ciangin na khasia kha hiam? Na heh kha hiam? Topa aw, bang hangin ah hong pia lo na hiam? Bang hangin ah hih ka thungetna hong dawng lo na hiam? Bang hangin ah tua cih dotna hong tampi tak om kha dei ding hi. Ahi zong nang deih bangin hong pian loh ciang, na lamet bangin hong pian loh ciangin Pasian tungah khasia kenla, Pasian upna tawh lungkia lo takin, Pasian upna le lametna tawh kalsuan teitei in Pasian vangliatna na mu ding hi ci-in tuni teng pan kong pulak hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Hihte in zong a kalsuan laisan takin, a kisawl laisan takin damna ngah lo a, ahi zong upna tawh kalsuan ciangin damna ngah ngiat hi. Tuni-in upna hih teng sanah Lai Siangtho tawh i simna a tungnung i et ciangin nungzuite mahmah in zong Topa Jesu kiang bang ci hiam cih leh, Topa Jesu aw, upna lian hong pia in, upna lian ka ngah theihna ding un ah hong pia in a cih ciangin Topa Jesu in bang hiam cih leh, an kamtang cia upna na neih nak uh leh mualte hong khin zo ding uh hi ci ziau lel hi. Tuni-in upna lianpi, en pen na lianpi khat a pian ding ciangin ah upna lianpi kisam, a kisa zel zen den hi a, ahi zong Topa Jesu in bang hiam cih leh upna na neih ding uh, tahum cia ahi zong a neu cik cia na neih nak uh leh mualte hong kikhin zo ding hi ci-in ah gen a, tuni-in eite in zong Pasian min, Pasian i sawlna bangin ah i kalsuan theihna ding, upna tawh i kalsuan theih dingin ah upna tawh i kalsuan dingin ah bangci a upna zong Pasian kal lo a upna na neih ding Topa Jesu in hong kal hi ci-in ei teng pan i gen nuam. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Lai Siangtho sungah i om mah bangin ah Peter mah bangin ah i nuntakna sungah Peter in, amah in zong Topa Jesu tawh kikhawlin ga bengin om a, amah zong mihing lam panin ah lawhcin ding ut a, nga tampi tak mat ding zong ut a, ahi zong nga man loin Topa Jesu tawh kimuh ciang Topa Jesu in na gen hih lamah khuh in, hih lamah khuh in a cih ciangin ah aman bang ci hiam cih leh, Topa, nong cih leh ka khuh ding hi, nong cih bang ka mang ding hi ci takpi hi. Tu-in nuntakna sungah bang maw, Topa, nong cih leh ka mang ding hi, Topa, na cih leh ka zui ding hi, Topa, na kammal a cih leh ka zui ding hi, Topa, na cih leh ka um takpi ding a, ka sem takpi ding hi ci, i cih thei ding Topa in nang le kei hong deih. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Tuni Pasian thupha deih in, Pasian i hotkhiat ding deih in, Pasian kiang pan a hong pai kha nopsakna, kha sungah suahtakna, innkuan in gupkhiatna ngah in vantung gam i tun ding ut in lunggulh in, ahi zong Pasian deih lohna tawh kituak a i nuntakna pen bang hiam cih leh i nuntakna sungah Pasian kamciam, Pasian i hotkhiatna, gupkhiatna innkuan sungah tung thei lo ding ahih manin Pasian deihna bangin, Pasian hong sawlna bangin a nungta a kalsuan in Topa in a tate thupha pia ngiat ta hen. Hih teng san i et mah bangin Pasian a lungkimsak upna in upna tawh kikona hi a, upna tawh hong kisawl bangin manna hi ci-in i en a, tu-in a thumna i en ding a, hih teng san ah PowerPoint zong khinsak zel bo maw? Hih, tu a thumna tungtang hi leh. Hih teng san ah Pasian a lungkimsak upna in lungdam kohna, lungdam kohkikna cih ahi hi. Hih teng san i et ciangin miphak 10-te in Jesu tungah kiko uh a, ahi zong a kiko laisan takin mi 10 kiko uh hi. Ahi zong a ciah kik uh ciangin ah lungdam a koh ding uh ciangin ah mi khat bekin ah Jesu tungah lungdam a kohkikna i mu thei hi. Hih teng san ah bang hiam cih leh bang hangin hih mipa khat bek Jesu tungah lungdam ko dingin ah kilehkik thei hiam cih i et ciangin, bang hih pa in damna a ngah ciangin, dam lam a kitheih ciangin amah in bang hiam cih leh kilehkik vingvengin Pasian phatin, Pasian khephungah Pasian bia hi, Pasian tungah lungdamna ko hi ci-in i mu a, hih pa in bang hangin ah hih teng san i et ciangin ah bang hiam cih leh bang hangin kilehkikin tai vingvengin Pasian phatin Jesu khe mai-ah lungdam ko hiam cih leh amah in, amah le amah a dam lam kithei hi. Bang hiam cih leh i nuntakna sungah khatvei ciangin ah gupkhiatna ei mahmah zong gupkhiatna ka ngah hiam, ka ngah kei hiam, pai kei leh kha ngah ka hiam, ka ngah lo ka hiam ci-in mite in na ngah ci, gupkhiatna ngah ci cih tungah kinga lua ahih manin bang hiam cih leh Pasian tungah zong lungdam koh theih lohna kinei mahmah hi. Mi khat in kha ngah ta ci, na khut lam vo, tun na ngah ve leh ci leh pen kilungdam kha pahpah in tua tua kinga thei hang a, ahi zong hih pa in nuntakna i et ciangin ah bang hiam cih leh amah in amah le amah a dam lam kithei ahih manin Pasian tungah lungdamna koh dingin ah amah Pasian Jesu kiang kilehkik hi. Tua ciang bang hiam cih leh bang hangin ah Pasian Jesu kiang pai in lungdamna ko thei hiam cih leh a damsak pa thei hi. Ahi na, amah le amah pen a nuntakna ki-et ciangin, aw kei nidang in ah, tuma in ah, ni bangzah lai hiam khat in deuh mahmah in ah a phak nuntakna ka hi a, ahi zong tun ka ki-et ciangin ka nuntakna mah kei mahmah in ka thei hi, mite gen ciang zong hi loin amah mah ki-et ciang thei ahih manin lungdamna ko thei a, tua bek tham loin kei ka damna pen bang hiam cih leh kei hatna, kei thumanna hi kei, hong sawlpa nasem khat om hi, tua pen in Jesu hi cih a theihna tawh hi. Tuni in khatvei hi ciang na nuntakna sungah bang hang lungdam ko thei lo? Khatvei ciang Pasian i tel theih loh man hi, i tel ciat loh man hi zaw hi. Khatvei ciang na ei, Pasian thupha i san ciang, damna i ngah ciang, ahi zongin ah thupha khat i san ciangin ah, aw, tua ka hih man, tua ka sep man ci kha thei ding hi hang. Tua i sep man hi lo a, Pasian a sem Pasian khat om hi cih phawk tawntung in Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Lungdam ko theih lohna ding bang khaktan? Na dam lam na kitheih lohna in, Pasian in damsak lam na hih lam na kitheih lohna in lungdam ko ding pen hong phawksak lo ding ahi ve. Tua ciangin ah bang hiam cih leh, bang khaktan thei hiam cih leh, Pasian sangin ah na dangdangte thupi sak zawkna in zong Pasian tungah lungdam ko kik ding pen hong mangngilhsak thei mahmah hi, hong khaktan mahmah hi. Hihte zong, a phakte zong, kuate zong ngaihsut le amau kum tam bangzah a innkuanpihte tawh kikhen, a lawm le gual tawh kikhen, a zi a ta tawh kikhen ci zong hi thei kei a, ahi zong bang hiam cih a phak ahih manin a innkuanpihte tawh kikhen a, mi tawh kikhawl thei loin a phak teng bek kimu ahih manin ngaihsut le hang a dam uh ciangin ah inn ah zong ciah pah hi thei ding hi. Ahih kei leh lawm le gual kiang ciah pah hi thei ding hi. Mah khial ka ci kei a, ahi zong Pasian in bang hiam cih leh hong damsak Pasian kiangah damna i ngah ciangin amah kiang i zot ding Topa nang le kei deih, Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Bang hunin Jesu khephung tung ding hiam? I haksat ciangin ah Jesu khephung a tung bek dingin ah Pasian deih lo a, hih mipa bangin a dam ciangin Jesu khephung ah tung hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa phat ziahziah ni. Na haksatna ciangin Jesu khephung na tun lel leh pongman hi lel a, ahi zongin Pasian in na nuntakna, na innkuan sungah ahi zongin na thungetngette na ngah ciangin, na innkuan sungah kha ngah tate sungah lawpna om ciangin, nang in Jesu khephung na tun kik leh pen bang hiam cih leh a sangzaw level ah kah na hih lamte kiphawk ding Topa in phawk kiksak ngiat ta hen. Halleluiah. Khatvei ciangin i kitangsak hun pen in i haksat hun a Jesu khephung tun ding zong ding hi mah hi. Ahi zongin i lung Pasian thupha i san ciang zong Jesu khephung i tun ding mangngilh kei ni. Tua hi leh nuntakna sungah mite dingin ah thupha i thei ding hang a, i innkuan a ding thupha i thei ding hang a, i lawm le gual, i sangkahna, i nasepna dingin ah thupha i thei pan ding hi hang ci-in ah i gen nuam hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Hih teng san a kilehpa mipa in i et ciangin, amah pa a i et ciangin ah, hih teng san ah gamdang mipa amah bek hi lo hiam? Bang hangin amah bek hong kileh kik hiam? Ci-in a gen a, amah hong kileh kik pa pen i et ciangin ah Samaria mite hi. Topa Jesu in a lamet in Samaria mipa khat hi a, a dangte pen a gen ciangin ah Jews mite hi leh kilawm ahi ve. Ahi na, tua hi ciang Jews mite aman a lamet in bang hiam cih leh, hih Jews mite in kei hong thei a, kei tungah kiniamkhiat a, lungdam hong koh ding hi lo hiam? Bang hangin ah i gamdang mi Samaria Jews mite ahi zongin ah mite pampaih, phak in mite in pampaih, tua bek tham loin phak kei ta leh zong mite pampaihna thuak kuate hiam cih leh Samaria te hi. Tua pa in Jesu pen Pasian hi cih thei in, hong damsak pa cih thei in, Jesu kiang a zot pen, hih pa pen bang hiam cih leh Pasian lungkimna ngah hi. Tuni in bang hiam cih leh i nuntakna sungah Pasian in ama kiang i haksat ciang bek hi lo, i lungkim ciang bek hi loin, i lungdam cianga Pasian phat, thupha hong piak ding ciang bek phat i hih leh pen bang hiam cih leh phatna volunteer tawh Pasian a phat tawh kibang lel hi hang. Pongman phat hi lel hi. Ahi zongin ah Pasian hih pa bangmah in i nuntakna sungah i haksat ciang, i lungkham ciangin ah Pasian khephung a tung dingin Topa nang le kei hong deih hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Hih tangthu ka sim ciang ka lungsim sungah bang om mahmah hiam cih leh, ka thungetna, hih teng san bangci gelh kei hiam cih leh, i thungetna zahin Pasian tungah lungdam i ko mah hiam? I thungetna zahin Pasian tungah lungdam i ko mah hiam? Thu ngenngen. Ahi zongin ah Pasian thupha hong piak ciangin, na khat i ngah ciangin lungdam i ko mah hiam? Khualam ah ka mangngilh thei lo, ka neu lai. Khat pa in pen, a min zong gen se kei ni in ah, a gen hi, ka nuihzak mahmah te lakah hi in ah. Aman pen an lak, kum sim ah an la in ah, an lak ciangin ah, aman pen ante pen kaikhawm in ah, aman pen an nek thunget pen bang hun a nei hiam cih leh, an teng pen a fal ah, inn ah bem ah koih ciangin ah, an nek thunget pen an bem ah ngen ahi ve. Tua pen kum khat a ding a, a nget hi pah ci e. Khatvei ciangin ah tua bang kinungta thei hi e. Pasian i thupha hong piak ding pen ei ngak in ah, lamen in, ahi zongin ah lungdam koh ding pen haksa sa mahmah hi thei hi hang ei. Tua ahih manin i nuntakna sungah i thunget zahin Pasian tungah lungdam i ko mah hiam cih kidot ding thupi mahmah hi. Pasian i ngah ding, i ngah ding a kilawm lo thupha hong sansak ciangin phatna, pahtawina a ngah ding Pasian i pia mah hiam? Tuni-in nang le kei zong i nuntakna sungah nang in, tuni-in nu le pate, tate in nu le pa hong phawk loh ciangin a ut bangbangin gamta a, a gamtat ciangin i heh thei hi. Tate in zong ahi zongin ah, mi khat ahi zongin ah en hu in panpih in, i neihsa ahi zongin ah, sum le pai tawh zong ahi zongin ah panpih in, amaute in lungdamna mel thei loin hong phawk het loh ciangin bang hiam cih leh ei pen bang hiam cih leh khasia thei hi hang hi. Tua mah bangin nuntakna sungah Pasian tungah zong Pasian in thupha hong pia in, Pasian in eite USA khawng tungsak in, Pasian in inn hoih lo hoih hong pia in, eite in bang hiam cih leh Pasian tungah lungdam koh ding pen mangngilh kha tawntung hi hang hi. Ahi zong tuni in hih teng sak kong phawksak nop in, eite in nuntakna sungah i tate khat in, i unaute khat in hong phawk loh ciangin, eite in kong kepkep, kong tawitawi, kong huhhuh bang hang phawk lo niam khasia thei hang a, tua mah bangin Pasian in nang huhna hangin, hong panpihna hangin, tuni huh na san theihna zong, biakinn na tun theihna zong, nang hatna hi masa lo a, Pasian hang hi cih na thei ding Topa in minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin nuntakna sungah bang hiam cih leh Pasian eite in hih miphakte bangin ah, kuate bangin ah gamta loin, hih pa a dampa mipa bangin ah Pasian tungah lungdam kohna tawh ama kiang a tuan a zuan ding Topa nang le kei hong deih hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Lai Siangtho sungah i et ciangin ah Thessalonika masa a lian 5 a neu 28na bang ci hiam cih leh, na a khempeuh ah lungdam ko un. Bang hang hiam cih leh Khrist in Khazih sungah note a dingin Pasian hong deihsak ahi hi. Na a khempeuh ah lungdamna ko un. Hih in bang hiam cih leh Pasian hong deih nuntakna hi a tomin hi ziau hi. Tua ciang Late nambat 100 tang 4na i et ciangin ah, lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, ama phatna tawh a huang sungah lut un. Ama tungah lungdamna ko un, ama min phat un, ci-in ah kigen mah bangin eite pen bang hiam cih leh Pasian in i omna khempeuh ah, i thu khempeuh ah, na khempeuh ah lungdam kohna tawh a nungta, lungdam ko mi a ngenngen ciang hi loin, aw, hong pia in, pia in cih pen naupang vai hi ta a, ahi zongin lungdam koh theihna pen picinna hi. Tu hun ciang a dang khat in gen leng, khami cihte pen bang hiam cih leh, Topa, Topa, hong pia in, tua hong pia in cih ciangah a nungta hi loin, Topa a piak ciang zong, Topa, nangma hang hi, ka lungdam a ci theite pen, a tomin gen lehang, tu lai kamzang lehang, a khamite hi zaw hi. Ahi zongin tuni i nuntakna sungah eite kipuahpha ding hang a, Pasian deihna bang nungta ding Topa nang le kei hong deih hi. Tua ciang hih teng sangah mi 10 ten damna ngah a, ahi zong khat bekin lungdam ko kikna, lungdam ko kikin damna le gupkhiatna ngah khawm hi. Lai Siangtho na en len cin uh, na bulkal len cin uh, a kammal le zang len na en len cin uh, bang hiam cih leh 14na, 15na, 19na na en len cin uh, a masa 14na bang na ci hiam cih leh siangsak cih kammal na zang a, a nuai pen bang na zang hiam cih leh damsak cih na zang a, a tawpna bang hiam cih leh 19na, hih teng sangah i et ciangin ah gumkhia, honkhia cih kammal na zang a, i et ciang hih teng sangah bang hiam cih leh hih teng sangah sina, hih teng sangah miphak mipa khat ahih leh lungdam kohna tawh, kiniamkhiatna tawh, Pasian tungah lungdam kohna tawh amah pen bang hiam cih leh a kileh kik ciangin Pasian in taksa damna ding ciang bek tawh Pasian in pia lo a, kha damna zong pia, Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Pasian kiang i zot ciangin lungdam a ko ziau i kisak kha hangin, hih pa zong ngaihsut ciangin Pasian Topa Jesu kiang kileh kik ciangin Topa Jesu in, aw, lungdam pahtak huai mahmah teh, na min bang hiam ci a, aman zong tam lametna nei lo thei ding a, ahi zong amah in bang hiam cih leh Jesu in kei a ding na lianpi sem hi cih theihna tawh amah a pai ciangin bang hiam cih leh damna bek ngah loin kha damna, gupkhiatna ngah hi, Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Hih teng sangah bang hiam cih leh lungdam kohna thupha om hi, lungdam kohna damna om hi, lungdam kohna suahtakna om hi cih i phawk ding Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Lungdamna kohna ka gen ciangin hih teng sangah Topa in thupha hong pia hi cih zong hi tuan lo hi. Bang hiam cih leh lungdam kohna in bang hiam cih leh nisim naisim-in Pasian tungah zingsang na thawh ciangin Topa, lungdam ing ei, nong thawhsak ka lungdam hi Topa. An na mai a kilui ciangin ah Topa, nek ding dawn ding nong piak lungdam ei, ci a, na vak ciangin ah, inn na tun kik ciangin ah Topa, vaksuh vaktonate nong kepna pen lungdam ing ei na cihna pen bang hiam cih leh Pasian tungah lungdam a koko na hi hi. Tua tengah thupha om hi. Lungdam ko ding mangngilh kei in. Hih teng sangah hihte nuntakna i et ciangin a phak mi 10te in Pasian kiangah a kiko lai santak un amaute in upna tawh kalsuan uh ciangin damna ngah mah hi, damna ciang ngah hi. Ahi zong khat pa in damna ciang hi loin taksa damna hong ngah hi. Hih pa in Topa Jesu in bang pan honkhia, bang panin gumkhia, phakna pan, mawhna pan honkhia hi. Lai Siangtho sungah phakna i cih pen bang etsakna hiam cih leh mawhna. Tua ciang mawhna ahih manin miphakte pen bang hiam cih leh zatui in zong damsak zo lo, tah tua hun lai santakin. A damsak thei pen bang hiam cih leh Pasian in na lamdang sem a, a damsak kei leh kuamah dam lo cih pen thei mahmah a. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah miphak phakna i gen ciangin bang etsakna hiam cih leh mawhna etsakna hi a. Pasian hih pa bang panin honkhia, mawhna pan honkhia, sihna ding pan honkhia, hell panin honkhia hi. Tua ahih manin nuntakna sungah Pasian eite in lungdam koh ding mangngilh kei ni ci-in i gen nuam lai hi. Tua ciang sawmte, hih teng sanah, sawmte in a sawt, sawmte in, hih teng sanah bangci gen ka hiam cih leh, sawmte in a beipak ding ngah a, ahi zongin khat bek, khat bek in lungdam ko in a tawntunga kimang ding thupha ngah hi ci-in i gen nuam a. Hih teng sanah amaute in taksa damna ngah hi. A nun taksa damna in a nuntakna kilamdangsak ding a, a nuntakna nuamsak ding hi. Tua si lo, si het lo hi. Ahi zongin bang hiam cih leh hih tengah kilehkik pa in a beipak ding ngah lo a, tawntunga a kimang ding thupha ngah hi. Tuni khangnote tungah Bible study bang gen ka hiam cih leh, Mate a lian 6na sungah eite pen Pasian in bang hiam cih leh i nuntakna sungah nate a beipah dingte lamen a, tuate mitsuan a, tua ding i nuntak ding Pasian deih lo a, khangnote sungah Bible study bang gen ka hiam cih leh, tua ka paina uh pen Mate lian 6 sungah hi. Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, nget in a nek theihna, nget in ne in a kekseu, ne in a siat theihna, a kekseu theihna, hih leitungah na sumte uh na khol kei un la, nget in ne in a nek theih lohna, a muat theih lohna, gutate a guk theih lohna vantungah na sum uh na khol un ci-in tua thu tawh ka gen a. Tua teng sang ngaihsun lehang, Pasian in leitungah sum khol kei un, vantungah sum khol un hong cih ciangin ah bang a cihna tam? Pasian lah sum kisam het lo ding. Aina, Pasian lah i sum, eite in i bill nangawn zong pia lah mahmah. Ngaihsun leng, i bill te zong pia lah mahmah. Pasian bel ngip lah khol lo ding uh mawh kai ve. Amah pen hau mahmah napi in, ahi zong na sum neihte uh vantungah na khol zaw un a cih ciangin, vantungah khol leng bang hun ciang zat ding a tam? Vantung i tun ciang lah sum shopping mall khong om kei le kilawm mah le. Ahi zong Pasian in bang a deihsak nai tam? A nuai-ah ki-en leng kician pah hi ve. Topa Jesu in bang hiam cih leh, leitungah na sumte uh khol kei un la, vanah na sumte uh khol zaw in ci-in. Tua a nuai le a et ciangin ah bang hang hiam cih leh, na sum omna munah na lungsim om ding ci a. A tom i gen ciangin ah Topa Jesu in na lungsim hong pia in a ci ahi ngiat hi teng sanah. Khatvei ciangin a sum ding bek ngaihsun in, Topa Jesu in vantungah sum khol un a cih ciangin a nuai et ciangin ah, aw, na sum omna uh na lungsim om hi. Tua ahih manin a tomin gen lehang, na sum uh om omna na lungsim uh om ahih manin, ka ta aw, na lungsim hong pia in, na lungtang pia photphot in a ci ahi ngitnget hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Eite in hih leitung a dingin ah kisam mah hang, na tampi tak kisam mah hang. Ahi zongin a beipah thei dingte masasak loin, a thupi pen mah a tawntung a kimang ding ahi Pasian mah masasak dingin ah Topa in nang le kei deih, Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Hih teng sanah worship te hong kahto un la, la khat sakhawm leng zong ka ut a, dingto in Pasian maipha zong leng ka ut khawm a. Korin masa a lian 15, a neu 19na i et ciangin, leitung mite in, eite in hih leitung mite, eite in hih leitung nuntakna sung ding bek, sung a ding bek, Khazih sung lawpna nei i hih leh mi khempeuh sangin a hehpihhuai zaw i hi hi, ci-in a gen a. Eite in hih leitung nuntakna sung a ding bek a, Khazih sungah lawpna nei i hih leh mi khempeuh sangin a hehpihhuai zaw hi ci hi. Tuni in hih teng sanah i bang gen nuam ka hiam cih leh, eite pen tawmvei sunga a mangthang thei dingte, a muakpak thei dingte, a masasakte hi kei a, a lunggulh a nungta hi kei a, van Jerusalem ah eite in i ngak a, tua lunggulh in a nungta dingin Topa Jesu in nang le kei deih, Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Pasian deih nuntakna in bang hiam cih leh eite mah bangin amaute a piang ding hong thei lo a, lametna bei in Topa Jesu kiang kiko ciangin, Topa aw, Jesu aw, hong hehpih in a cih ciangin Pasian hehpihna ngah in, a nuntakna sungah damna ngah a, hehpihna ciang bek hi loin taksa damna, kha damna ngah hi. Tua bek tham lo amaute in, Topa aw, hong hehpih in a cih ciangin Pasian in na lamdang sem a, a thu pia a, a thupiak mah bangin hihte a nuntak uh ciang kilamdang a, tua in i nuntakna sungah eite in zong Pasian in hong lamet tawntung hihte mah bangin ah Pasian kiang zuan a, lungdam, Topa ka lungdam i cih thei dingin Topa nang le kei hong deih hi. Tua ahih manin hih teng sanah kongpi kihonsa in om hi cih pen la sakhawm ziahziah ding hang a.